apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay na, kasalupay ang makaturog na tao ng kastoy lang. Rico! Rico! Apay? Mabalin ka di ang kontrolo mo taurok mo, ha? Saan ka makaturog, ta nakapigpig samat ngamin. Magkita ka ngaminan, tamaturog tan. Ay, una yan, aya. Ay, nawaw. Nagurok manan. Tas lasaan anang rik na. Kay bagbagaklaan. Isumot lagay ang mga awan ka, itisilid tayo tayo nakariingat. Kasano kat nakapigpig sa taurok mo? Pasensya kan bakit? Saan mo't a-considerate? Siyaklakit di akanayo ng ti agad adjust. Kanyang iti maramidak no kastuyak. Nagsuri lang arod na taon. Ay na, mauma akon kunak na eh. Apo, nakasao ka mo't. No kastoy akanayon, agsina talatan iti pagturugan. Anya? Ditakan! Ay, papanam ngay! Mapanak iti ayan ti gayem ko. Si kamat ng ti makamo nga gaw iti kanam. Nakaluto akmatan. Good morning, Sheena, my friend. Kastamat kan ka, Mare. Ay nawaw, apay kasta tilang ang Mare. Pinuyat na kan samot ni pare idirabi eh. Ay, wan nga rod, Mare. Matlagayang Mare. Apay kaslasaan ka naragsak. Kasano, kat nakapigpig sa tiurok na? Anya? No sa anak pa'y anapan iti sala, ang mga no agrup-ro pa akon asumbi ita, Mare. Ay, una yan ti kasta Mare. Riniing mo kumaan. Ay, narigat ti agsa sa umare. Agam talaga siguro asaan ada kami ti para iti tunggal maysa. Ay nawaw, awan pa'y makatawan nyo. Sipod nagdan na kayo. Ngam kastamot tan ti bagbagang Mare. Ay na, no amok lang ang akastoy sa anak kun anak ikalay sa iti dayjay a tao. Ay na, di ka agsao akasta Mare. Ang mga numasaktan nila kayo mo numangag na. Apay kumamasaktan, kat pudno mat anapig sa tiurok na. Ay, naimbaglangan ta nagawit kan pa kahit. Agpakada akong tapno sa anak amala daw iti trabaho. Sige lang. Ay, ngayam. Marabyanak nga agawit ita. Ay nawa, apay kuma. Ag-overtime ka manan? Saan? Adag birthday ka trabahwak. Kat? Kat imbitado kami Asino ti kadwayaw? Da kami laeng. Okay. Dakon, bakit? Apay nga itakalaang si Kariko? Ay, nawaw. Nagpakadakmat kan kasakbay ang nagrubwatak idiagsapa. Asino tinangibaga amabalin mo ti marabyan? Naa? Ti kunam? Okay. Kunam idi nagpakadak. Wan! Ngam sa anak-anak wan amarabyan ka. Abusado ka mat. Kasano nga rod katrabi mat ti selebrasyon? Parigot mo daytan Unay ka matten. Di ka mauawatan, Sheena. Anya ti kunam, Rico? Inawagan nak pa yan, itinagan ko. Agpudno ka man kanyak? Adda ka din sa bali, bakit mo, Ay, diyan ka mukhang ka. Nabambanugak ka. Umuna ako na maturog. Mabit lang. No. Sika ti maturog iti salas, siya ti maturog iti silenta. Apay, masapol aya. Wana, ta sigurado nagpipig santuman ti urok mon. Narabyan ka lang arudon nagawid, puyatan nakmanan. Anya nga itay niyag mo, Mari Mitch. Nailing ta ka mo te, Mare. Ay nawaw,
Nagimasan. Mayat day ti ang maikape, Marishina. Agyaman aklaunay ata nalagipnak, mare. Ayun gayam, nagpigsamot ti sa idirabi Mare. Ah, Mangag ije balay. kasano? Kat narabyan manen anagkawid ti loko, mare. Anya? Anda ka no, nag-birthday ka trabahuan na. Ay, masansan-samot ti saan nyo apag kinkinawatan iti asawa, Mare. Kasanumat nga ben, kat managing bubukod, mare. Bagay na lang ti pampanunutan na. Saan na amaawatan, mare. Lumabasak iti paraangan nyo na nasusan. Nay, si kamot gayam mates balasang kaw. Sa dino ti papanam. Sapay adda nakasupot nga imot mau. Mapan ko man i-deliver ti kamuting order danana. Ay, adda gayam lakom akamutay. Aduan nana. Ikanak tuman mo't nga rod iti do akilaw. Sige nana, umay kunto i-deliver inton malam. Ay, wun gayam. Mabalintag sa ludsod, balasang kaw. May papanitian niya, nana. Sa anak nga minon, anap-napan iti ay andari ko kansina. Sa ludsod ako maano kumusta da mga tan. Karubam ida, saan ka day? Ay, una na. Isuna lang, tamasansan nga ruti panagapada. Ha? Hapay nga ay. Saan dalang siguro an iruam iti tunggal may sana na. No daduma ag binbinog kaw da. Nagado asaan da pagkinkin na awatan. Anya? Adamot ti may advice ko kin ni Marishina no umay iti ayan ko. Ngam sabalin samot no da kayo ti makisarita kadakwada nana. Sigurado asaan nakapat yan. Taawan pa'y mat asawa. Mapan kunto pa siya rin anak tayo ton bigat lakay. Itulod nak to iti ayan dahin ton bigat. Eh nawaw, andat na pasama kaya bakit? Ay, masansan ka na ti panagapada. Nakadamakam. Ni Mitch akaaruba da mismaw. Ay, sapay anatarimaan ti tricycle. Kasano nga road? Kunak man no impatarimaan maun. Wain, saan pa'y nga rodan alpas? Ibaga marat agawaan da. Emergency da ito'y lakay. Nasken ang makasarita tajay dua. Narigatan. Ang mga nusin anton ti papananday taasaan da pagkinkin na awatan. No saan ang maagapan. Malawain, mapangkunto kitaan ti tricycle intun madamdama. Nagluto ka manan, Rico, kat nagluto ak lang arudan? Amok matla na sakit tinakam mo kanyak. Di mon pilitan ti agluto no ka. Ay nawaw, sika lang arudan ti inlutuan? Sika pa'y ti kasta? Awa mo iraman dagiti inlutom. Tamo ka mapilpilitan ka. Agsaysayang ka lang itimakan. Uray no malam, di kanto agluton. Gumatang alat ti sida ko ni Jirwar. No di mo kayat, di saan laang? Saan kumat nga ipilit kan ka? Sa maysa, adamat ni Brownie. Isulatan at ipangipakanak. Ay, kada kang ka? Tirigat na ngamin kan ka. Saan mo amawatan ti marikriknak? Aha, kaya si kamay. Nagsasaw ka, kas kalaasino a perfecto. Saan ako namangan? Makapawan ganas nga. Sa dino nga iti papanam. Agsubli ka ditoy! Ay, inak, ijay nanang. Ijay pa'y lang ti papanak. Tapno makapagpanunutak iti husto. Diyak maanusan nun ditoy. Sika magayam, Rico, anak kaw. Dito ya pa'y lang agnaid nanang. Ay nawaw, anyat napasama kaya. Makauma ti ugali ni bakit ko. Nuada saan nyo ang nagkinaawatan. Pagsaritaan nyo at. Narigat nga rod nanang. Ay, diyo amo ti ugali na dayja asina. Ay unay kamot na nanakaw. Kasta talaga, nga mairwam kayon to. Rumbang laang amin alawlawaan nyo ti pan nakaawat nyo iti tunggal maysa. Basta, dito yak pa'y lang agnaid. Awan ano na pride kayo adwa. Awan ti mapasamak.
Sinantaw ti pagbanagan yaw no kastalang. Mare, limabas nila kayo mo iti paraangan mi itay. Sa dino ti papanan na. Nagawid iti lugar da, Mare. Anya? Tamakita Ay, una yan, Mare. Narigat ti kasta. No sina ti kayat na, di sina. Sana siyak ti bot-bot ngan na. Kasano nga inumaamuan dagiti dadakkelyo ti kasta, Mare. Anya nga ron ti maaramidak. No talaga asaan ada kami kaniriko ti paray ti tunggal maysa. No amok lang akastoy ti pagbanagan mi. Sa anak lata ko man anak ikalay sa kinkwana. Saan akas na, Marisina? Agpada kayo laeng nga adda pagkamkamalyan kan pagkurkurangan na. Maala pa'y day ta itinasaya at asaritaan. Awan pa'y asawak. Ngam isumat ti maobserbar ko kadagiti kakabsat ko anak ki asawan. Oho. Normal at talaga nga adda ti saan apag kinaawatan dagiti agasawa, Mare. Saan arason day ta? Tapno ibagam asaan ada kayo ti para iti tunggal maysa. Puno ka day tinaibagan ni nanang mukan niya, Krikaw. Uwan, tatang. Anya ti bagbaga ti asawa maya. Ay, nagadwa reklamo na. No kasta nga agurok da tao. Apo, nagado ti sa una. Diya man mauawatan no niya ti kayat na. Amuyo pa'y. Idi namin sana nagpakada ka marabyanak nga agawid. Okay, kunahan na. Idi nagawid Apo, kasta unay nga ungaanan. Talaga siguro asaan ada kami kanisina tinaituding iti tunggal maysa. Ay, nagagangay na anak ka. Saan mo't mabalin na kanayon asyak ti agadjas, tatang? Makapabannog mo ta. Ay, sikat ti lalakay. No ti panagriknam ka, day ti solusyon ti parikot yaw nga gasawa. Aramay dam. Kasta kami mo't ide kaninanang yaw ide kakaskasar may. Ada di mi pagkinaawatan. Ang maala itinasaya at asaritaan. Pudno ka diti na istorya ni tatang kanyak, nanang? May papaniti anyari ka, anak ka. Ngagap apa kayo mo't ide? Katuan, uray simple abanag. Pagapaan may, nga maurnos may mag. Naimbag man, ta saan nyo asininahan ti tunggal maysa? Saan mo't nga may nakaskarina, anak ka. Kan saan mo't a third party ti makagapo. Dagiti laeng man simple abanag. Kasmo't laeng iti pagapapaan nyo kinni bakit mo Anya? Aywan gayam. At daginatang ko ijay sintraw. Anya day tananang? Antay isnur kanumag. Ano ngay day ta? Ay katusaram ano kasta maturog ka. Tapno saan ka nga agurog. Narigat nga tapi man ti maturaw. No napig sa ti urok ti kaabay mau. Agpakada akon, tatang. Sigurado ka. Wen, kahit agyaman na kiti pamagbagayo ka ni nanang. Di mo matlalip-lipatan tagkararaga na ka. Ay kano ko di kaduam ni baka mau nga makimisa. Pagbalinan nyo ti Diyos asin traw ti relasyon nyo. Wen, tatang. Kasta ti ramidin mi. Ay, mapit laing. Apay magmagna ka nga agawid. Wen na, ta saan pa'y mo't anatari maantay tricycle yaw. Malangaron. Agananad ka anak ka. Ay, pakumusta to ni Sina Umay kayo to pumasya rin balay. Inton matarimaan ti tricycle yo, tatang. Muwan, umay kami daw. Mangan ka, Enrico lakay. Ay nawaw. Nagpanglumot inluto mo naman si Dabakit. Ha? Agpaiso lakay? Uy, ay na, ado ti makan ko ngayon na po, no kastoy. Saan ako nakagura? Si Kaki Dimit. Saanan bakit? Si Kangay. Mga no kagura na may. Ay, saanan? Naamiris ko matlang dagiti biddot ko. Idi awan ka na makitkitak dito'y balay.
Mabalin ko nga ro doon ti maturog iti silit bakit. Adamat kid di ginatang ni nana nga anti-isnor. Iso kano ti usarek tapno jak agurok. Sige. Mabalin mo ti maturog iti silid talakay. Ay, uwan gayam. Masapa taman ang maturog ita bakit. Tayin ta makimisa inton bigat. Ay nawaw. Kaya't kumanday ta na panunot mo lakay. Nabayagan asaan ta na kimismisa. Sa dino tinaggapan nyo kinila kay mo, Marisina. Ay, Domingo itamare. Napan kami nakimisa. Ay nawaw, mayat day taan na panunot yo, Mare. Wan nga rod mare. No apay nga italaang manan anapanunot mi ti mapan makimisa. Mabawasan mat siguro ti saan nyo apag kinnaawatan kinila kay mo no kasta, Mare. Wan mare. Kahit agyaman naklauna ay kadagiti pamagbagam kanyak nakatulong mat day jay tapno maamiris ko mat dagiti biddot ko. Nasaya at day Mare. No adda parikot pagsaritaan. Saan aday tamapan mo ibaga, asaan ada kayo ti para iti tunggal maysa. Ay, nawaw! Normal laeng nga ada ti pagkamalyan kan pagkurangan iti tunggal maysa. Naan-anay nga rod apan nakaawat ti kasapulan, tapno saan ang madadael ti pamilya. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.